Halo guys, bertemu lagi dengan Alicia. Hari ini tuh guys, kita lagi mau berangkat ke sekolah ya, dikit lagi nih guys. Kalian mau tahu nggak aku kelas berapa? Aku ini tuh kelas 3, umur 8, terus 4 bulan lagi tuh aku mau ultah ke 9. Terus juga aku punya ini squishy butter. Tuh slow kan. Tapi maaf ya guys, jelek soalnya aku gak ngerti ini bikin squishy butter. Ini aku yang buat sendiri guys. Ini tuh kalian mau tahu gak caranya? Pertama itu kita ambil kertas lembar, terus kita tulis begini, butter strawberry 402 net titik wt titik 113 g. Ditulis begini guys. Terus kalian juga bisa gambar strawberry nih. Terus kita juga mau, nanti kalian terserah mau bikin rasa apa aja. Ada rasa blueberry, rasa strawberry, rasa original. Ini kuning deh. Tapi kalau aku mah suka yang strawberry coba. Ini kita juga tinggal warnain pink-pink di sini kayak gini. Tapi terserah kalian mau warna apa aja. Ada juga loh yang rainbow itu loh, yang viral banget. Tuh kalian bisa lihat sendiri jam berapa. Jam 12.27. Nih, terus juga tinggal kita hektarin atau pakai lem atau pakai apa ya? Pakai lem cair. Terus kita juga sudah bolongin kecil-kecil. Nih, bolong kecil-kecil. Jadi biar dia kayak kempes gitu guys. Nih lihat. ASMR. Nih. Tapi maaf ya jelek guys. Tapi gak apa-apa. Kita taruh tas guys buat bawa ke sekolah. Nih. Dah. Bye-bye.